Apabila dengan nomor urut yang selalu berhadapan, tolong servis harus. Tolong servis berhadapan teman sebagai berikut. Oleh sebagai kapten dengan nomor 11, Adi dengan nomor 6, Umi dengan nomor 15, Abang dengan nomor 10, Joe dengan nomor 23, Ami dengan nomor 8, Mendo dengan nomor 22. AHA Boys dengan pemain sebagai berikut. Raffi sebagai kapten dengan nomor 5, Firman dengan nomor 9, Sarul dengan nomor 14, Ahmad dengan nomor 9, Fandi dengan nomor 15, Firman dengan nomor 15, Afan dengan nomor 10. Lanjut dengan pertandingan Bung Bosi lawan 1, Bung Edi lawan 2, Bung Feby. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Dukung terus sportivitas dan salam olahraga. Bravo. Bangun, udah tahu. Jarak, jarak. Jarak, jauh mundur, jauh, jauh mundur. Jarak, jarak. Hei. Duduk. Awas. Buka, buka. Belakang kosong. Pele, pele luar, pele betul. Awas, awas, awas. Awas kaki. Tutup. Tutup tuh. Manyimpang. Ayo. Belakang, belakang. Apa tuh? Weh, Gaitatsu bisa! Lagi, eh! Buka, buka. Baik, bola gawang. Ayo, bisa. Jo, jo, jo. Main, dia ambil pelanggaran. Bola gawang. Ayo, bisa! Kas tinggi, Ahmad, kas tinggi, kas tinggi. Biasa barmain di lapangan ada aer to. Ayo, Bosi. Lapangan baaer. Keras. Masih bagus. Babak pertama dari Talon Sergi, gol dengan nomor 2, skor jadi 1-0. Ayo, bisa. Sebelah sini. Beta ada bilang di kartu. Yang menggeser bensu nanti apa tuh? Ayo, bisa. Skor yang jadi 2-0. Pemain jeda habis, keluar Sahrul dengan punggung 14, masuk Imran dengan punggung 15. Adekku, semangat! Amat, Leora, Amat. Lagi. Ayo, ayo. Bola dolo, Elo, bola, bola. Elo, soto sana. Baring, eh. Mati. Lari. Kaki kiri aja, lari. Mundur lagi, dua. Putih bola. Galang. Tidak bisa bermain nih, satu kali. Hah? Iya. Ya, tenang, tenang. Tenang, tenang. Maju, Nyai! Maju, maju. Perhatikan orang, eh. Minta dekat. Mana Padi? Coba lah, kalau peci-peci boleh bisa. Blakang, blakang.